Porimol Chowmuhani ni Sechuri Mai amchaio Agartala ni simi Udaipur lahar kotoro malkhung haino hai phillai sak dukhu manukha khoroktham. Mung tangsalni dipor jorao khoroksa belai khe mar khe sak dukhu manjak, bono kaham sak nainani bagwi Agartala ni GB sak nainogo sewi rohorkha Bisramganj sak nainokni barja manjak sak nainai. Koktwmao saimankha Agartala ni simi Omorpur thangmani lamao TR 03 S 0486 number khungsa Maruti Alto belai khe dowi phaimani yak narwkmaya wngwi Sechuri Mai Porimol Chowmuhani amchaio kaisa current pillar o phan khe thutai rio. Abo baino sak dukhu mano Subroto Reang, Selina Reang tei khoroksa sikla. Borokno dati dati khe Agartala ni GBP sak nainogo sewi rohorkha barja manjak sak nainai Puja Deb. O patimung bai salbrumni hai Bisramganj amchaio lahar patimani tinini haino hai chengwi rwjaokha salbrum brumni hai. Obono twi uanalaijak lukurok, phiyaba haphangni bwkhaktwi tai katirnani bagwi lam nukjakya. তিন চারজন একটু আহত হয়েছিল, তারপর fire service আসলো, ওদেরকে উদ্ধার করে নিয়ে গেল। ওটার নাম ছিল শ্রীমারি। কারেন্ট পিলারটার সাথে মানে মারছে আর কি গাড়িটা। হয়তো বা স্পিডটা একটু বেশি থাকতে পারে, এরকমই। আমার তো, আমিও রানিং অবস্থায় ছিলাম। না, আমি এলাকার না, আমার বাড়ি উদয়পুর। আমি গাড়ি নিয়ে যাচ্ছিলাম আগরতলাতে, আমি দেখছি জিনিসটা। হ্যাঁ, তিন চারজন থাকবে। হ্যাঁ, তারাকে ফায়ার সার্ভিস নিয়ে গেছে। তো ওইসব কিছু বিস্তারিত জানি। গাড়িটা চলে গিয়ে দেখলাম। Selina Reang, Subroto Reang, আর একজন কি জমাতিয়া। তারা এমনিতে স্টেবল, কিন্তু একজনের কাঁধে খুব ব্যথা পেয়েছে, তো তাদের রেফার করে দিয়েছে। তাদের জি, জি, জি।